Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эрне вӗҫленсе пырать, эппин пӗрле ирттернӗ кунсене аса илмелли вӑхӑт та ҫитрӗ. Ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнче шкул ачисемпе ашшӗ-амӑшӗн, вӗрентекенсен хаваслӑ та ҫав вӑхӑтрах пӑлхануллӑ самант. Уйрӑмах шкул пӗтерекенсемшӗн. Эрнекун вӗсемшӗн юлашки шӑнкӑрав янӑрарӗ. Чӑваш Енре кӑҫал вӑтам шкула 6 000 яхӑн ҫамрӑк пӗтерет. 9-мӗш класран 12 000 ытла ача вӗренсе тухать. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вӗренӳ ҫулне вӗҫлекенсен кӑмӑл-туйӑмне Шупашкарти 61-мӗш шкулта курса килчӗ. Эпӗ ку шкулта пӗрремӗш класран вӗренетӗп. Мана питӗ килӗшет ку шкулта. Лайӑх вӗрентекенсем пулӑшса пыраҫҫӗ яланах. Ҫак кун питӗ хаклӑ. Эпир шкултан тухса каятпӑр. Макӑрас килет пӗртик. 11 ҫул иртсе карӗ, пӗр кун пекех. 11 ҫул туслӑ пулнӑ тантӑшӗсемпе сывпуллашма йывӑр. Ҫапах та пурнӑҫ кустӑрми малалла шӑвать. Вӗсем професси илсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тухма хатӗрленеҫҫӗ. Унччен вара умра яваплӑ тапхӑр – экзаменсем. Хатӗрленнӗ пулсан та вӗсем шиклентереҫҫӗ. Аслӑ шкула вӗренме кӗме чылай балл пухмалла-ҫке. Юлашки шӑнкӑрав ачисемпе пӗрлех ашшӗ-амӑшӗшӗн те савӑнӑҫлӑ та хумхануллӑ уяв. Счастья, теплоты, чтоб в жизни яркой, интересной сбывались все твои мечты. Юлашки шӑнкӑрав уяв пек, анчах та чун хурланать, ачасем шкулпа сывпаллашаҫҫӗ. Шӑпана тав тӑватпӑр эпир ҫак шкула лекнӗшӗн. Мӗншӗн тесен кунта питӗ ҫирӗп, тарӑн пӗлӳ параҫҫӗ. Вӗрентекенсем питӗ пултаруллӑ, тӑрӑшуллӑ, хӑйсен ӗҫне чунпа парӑннӑ вӗрентекенсем кунта чӑннипех те тарӑн пӗлӳ пани вӑл малашне ачасене пурнӑҫ ҫулӗпе ҫирӗппӗн утма пулӑшса пырать. 61-мӗш вӑтам шкула кӑҫал 100 яхӑн ҫамрӑк вӗренсе тухать. Вӗсене саламлама Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев килчӗ. Экзаменсене ӑнӑҫлӑ тытса аслӑ шкулсене вӗренме кӗме сунчӗ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Ульянов. Шкулсене юсаса ҫӗнетесси, кадрсемпе тивӗҫтересси, кирлӗ йышӑнусем тӑвасси. Ҫак тата ытти ыйтӑва Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева Улатӑрта вӑтам тата хушма пӗлӳ паракан ҫуртсенчи лару-тӑрупа паллашсан хускатрӗ. Ҫул ҫӳревре манӑн ӗҫтеш Алина Сусметова та пулчӗ. Улатӑрти 7 шкулта вӗренекен Григорий Дубровский коптера ҫӳлерех те ҫӳлерех хӑпартать. Вӗҫекен аппарат вӑрттӑнлӑхне пӗлсе, унпа туслашса ҫитнӗскер шкул ҫунатти айӗнчен вӗҫсе тухсан пурнӑҫне инженери е ҫӑлавҫӑ енӗпе ҫыхӑнтарасшӑн. Шкулта илнӗ ӑсталӑх вара кирлӗ пуласси пирки иккӗленмест. Ҫухалакансене шыранӑ чухне квадрокоптерпа усӑ кураҫҫӗ. Инженерӑн вара тӗрлӗ пая пӗр ҫӗре пухса техникӑна ӗҫлеттерме пӗлмелле. Ӳсӗм лапамӗ каччӑна ӗмӗтне пурнӑҫлама пулӑшать. Кунта малашлӑха ҫул уҫма, тӗллев патне пыма, ҫӗнӗлӗхе ӑса хывма май паракан уроксем ирттереҫҫӗ. Ытти предметпа пӗлӳ панӑ чухне те ӳсӗм лапамӗ самай пулӑшать. Кунта робототехникӑна хӑнӑхаҫҫӗ, виҫ енлӗ мелкесем хатӗрлеҫҫӗ. Эпӗ халӗ культурин предметне тытса пыратӑп, вара мана та ку кабинет уроксем ирттерме нумай пулӑшать. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн ачасене сӑр чиккисем тата чӑваш халӑх паттӑрлӑхӗ пирки нумай каласа патӑм. Кӗнеке выставкисем, презентацисем хатӗрлерӗмӗр. Вара пурне те ҫак кабинета пухса ҫак материалсемпе паллаштартӑм. Цифра технологийӗсене мала кӑларакан пӳлӗмсӗр пуҫне малашне ачасене спортзал та илӗртӗ. Ӑна тӗпрен юсама хыснара 3 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Кун пирки Чӑваш Енри вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева Улатӑрти вӗрентӗве аталантарасси ятпа иртнӗ семинар-канашлура пӗлтерчӗ. Ҫавӑн пекех Алла Леонидовна кӑҫал республика хыснинче ҫӗнӗ йӗрке кӗртни, вӑл вара шкулсемпе ача сачӗсене юсассипе ҫыхӑнни пирки каларӗ. Юсав чухне ӑна е кӑна ҫеҫ тумаҫҫӗ, вӗрентӳ ҫуртне комплекслӑ ҫӗнетеҫҫӗ. Кунта территорире асфальт сарасси те, карта тытасси те, хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ те, ача-пӑча лапамӗсем те тата ытти те кӗреҫҫӗ. Республикӑри пӗлӳ паракан ҫуртсене ҫӗнетме кӑҫал 2 миллиард тенкӗ майлӑ уйӑрнӑ. Алла Леонидовна ҫитес 5 ҫулта Улатӑрта пур шкулпа ача сачӗ те ҫӗнелмеллине палӑртса хӑварчӗ. Юсав иртнӗ хыҫҫӑн пуҫламӑш класра вӗренекенсем ҫӗнӗ сӗтел-пуканлӑ та пулӗҫ. Улатӑрти ача-пӑча ӳнер шкулӗнче вырӑнти депутатсемпе иртнӗ канашлура та тӗп юсав ыйтӑвӗсене ҫӗклерӗҫ. Сӑмах май, ку ҫурта 2019 ҫулта юсама пуҫланӑ. Тултан та, шалтан та тӗпрен ҫӗнетме 11 миллион тенкӗ ытла тухса кайнӑ. Юсанӑ шкулта паян 800 ытла ача вӗренет. Ҫӗнетнӗ е ҫӗнӗ объектсем Улатӑрта тата та пулӗҫ-ха. Кунта сывлӑх сыхлавӗн ҫӗнӗ центрне ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Ҫак эрнере пӗлтӗрхи хыснана еплерех пурнӑҫланине тишкерсе халӑх итлевӗ йӗркелерӗҫ. Бюджетӑн тупӑш пайӗ малтанхи ҫултинчен 19% ӳссе 70 миллиард тенке ҫитнӗ. Тӑкаксен чи пысӑк пайӗ социаллӑ ыйтусене тивӗҫтерме кайнӑ. Чӑн малтан вӗрентӳ тытӑмне аталантарма усӑ курнӑ нухрата палӑртмалла. Шкулсемпе ача сачӗсем ҫӗкленӗ, вӗренӳ ҫурчӗсемпе спорт пӳлӗмӗсене юсанӑ, кӗҫӗн классенче вӗренекенсене тӳлевсӗр апат ҫитернӗ, класс ертӳҫисене хушса тӳленӗ, ҫитӗнӳ лапамӗсем йӗркеленӗ тата ытти те. 26% таран бюджет укҫи вӗренӳ ӗҫӗпе ҫыхӑнни. Кунта 18 миллиард ытла укҫа шкул ӗҫне, ача сачӗсене ҫитереспе ҫыхӑннӑ, вӗсен ӗҫне йӗркелесе пырассипе ҫыхӑннӑ. Паллах, шалу ӗҫӗсене чи малтанах тивӗҫтересси. Паллах, ку питӗ вырӑнлӑ, питӗ кирлӗ ӗҫ, мӗншӗн тесессӗн ачасене вӗрентессисӗр пуҫне воспитани парасси те питӗ тивӗҫлӗ, питӗ пысӑк тӗллев. Паллах, хыснан тепӗр пысӑк пайӗ сывлӑх сыхлавӗн тытӑмне тытса тӑма кайнӑ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта ку енӗпе тӑкаксем палӑрмаллах ӳснӗ. Ҫынсене сиплеме, эмел таврашӗ туянма кӑна мар, экономикӑна пӗтӗмӗшле пулӑшма та чылай укҫа уйӑрнӑ. Вӗрентӳпе ачасен ҫуллахи канӑвне еплерех йӗркелессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене паянхи кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗнче татах та сӳтсе явӑпӑр-ха. Халӗ вара халӑх хуҫалӑхӗн кулленхи аталанӑвӗ пирки пулӗ сӑмахӑмӑр. Иртнӗ вунӑ ҫулта республикӑри ялсемпе пӗчӗк хуласенче ҫурт-йӗр тӑвасси икӗ хут чакнӑ. Ҫак кӑтартӑва улӑштармалли майсене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫак эрнере строительство тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе пӗрле сӳтсе яврӗ. Ҫурт-йӗр туянмалли пулӑшусем сахал мар халӗ. Ҫӑмӑллӑхлӑ ипотека е ял ипотеки хваттерлӗ пулас текенсене самай тӗрев парать. Анчах хальлӗхе пӗчӗк хуласемпе ялсенче хатӗр ҫурт-йӗр ҫукки самай чӑрмав кӳрет. Ҫавӑнпа та патшалӑх инженери тытӑмӗсене хута яма пулӑшӗ. Строительство организацийӗ тӗрлӗ ҫӑмӑллӑх илекен ҫынсем валли хваттерсем пӑхса хӑварсан ку тӑкаксене пӗр пайне бюджетран саплаштарӗҫ. Ял тӑрӑхӗсенче тӑвакан ҫуртсен пурӑнма хӑтлӑ пулмалла. Ҫавӑнпа та вӗсен хакне тепӗр хут пӑхса тухмалла. Районсенче хальччен вӑтамран пӗр тӑваткал метршӑн 31 486 тенкӗпе палӑртса хӑварнӑ пулнӑ. Строительство тата ӗҫлев министерствисене пилӗк тата нумайрах ачаллисене тивӗҫлӗ хакпа хваттер туянма майсем туса памалла терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Халӗ черетре 800 ытла нумай ачаллӑ ҫемье тӑрать. Чӑваш Енре пурӑнакансем ял ипотекипе усӑ курса 1 100 кредит илнӗ. 719 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр хута яма палӑртнӑ. Районсенче авариллӗ ҫуртсем те пур-ха. Ҫавӑнпа та строительство организацийӗсемпе влаҫ органӗнче тӑрӑшакансем пӗр шухӑшлӑ пулса пушӑ ҫӗрсем ҫинче ҫуртсем тумалла. Чӑваш Ен проекчӗ Раҫҫей суту-илӳпе промышленность министерствин конкурсӗнче ҫӗнтернӗ. Унпа килӗшӳллӗн пирӗн республикӑпа ятарлӑ инвестици контракчӗ ҫырӗҫ. Республикӑра пӗчӗк тата вӑтам хӑватлӑ тракторсем кӑларма пуҫлӗҫ. Алексей Зотиков кун пирки тӗплӗнрех каласа кӑтартать. Тимӗр утсемпе чи малтанах ял хуҫалӑхне тивӗҫтерӗҫ. Тракторсен хӑватлӑхӗ 40 лаша вӑйӗнчен пуҫласа 90 таран пулӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев республикӑра пӗчӗк тата вӑтам хӑватлӑ тракторсем кӑларас проекта Чӑваш Ен социаллӑ тата экономика аталанӑвӗн комплекслӑ программинче палӑртнине каларӗ. Ҫак проекта пурнӑҫа кӗртнӗ май пирӗн Раҫҫей Федерацийӗнче пачах та ҫӗнӗ трактор пулӗ. Ҫак тракторӑн паянхи кун пӗтӗмӗшле рынокӗ вӑл 8000 трактор кирлӗ пирӗн Раҫҫей Федерацине. Унсӑр пуҫне ҫак ӗҫе эпир Италинчи питӗ пысӑк предприятипе ӗҫе йӗркелесе пынӑ май, Досфар предприятипе пурнӑҫа кӗртнӗ май, паллах, ытти ҫӗршывсенче те ҫак трактор самаях хӑйӗн илекенне тупма пултарӗ. Аса илтеретпӗр, ятарлӑ инвестици проекчӗ пурнӑҫлакансен республикӑра тӗрлӗ ҫӑмӑллӑх пур. Вӗсене иртнӗ ҫултах йышӑннӑ. Сӑмахран, тупӑш налукне 0 таран, пурлӑх налукне 0,1% таран чакарнӑ. Шупашкарти депутатсем те кӑҫал ҫӗр налукне 0,1% ҫитернӗ. Проекта Шупашкарти трактор завочӗ кӑҫал пурнӑҫлама пуҫламалла. Вӑл 2031 ҫулччен пырӗ. Ӑна ӗҫе кӗртме сахалтан та 2 миллиард тенкӗ кирлӗ пулӗ. Проект 700 ҫынна ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтерме май парать. Паллах, пирӗн трактор завочӗ унта ӗҫлекен ҫынсемпе пуян. Унсӑр пуҫне паянхи производство площадкинче пушӑ вырӑнсем нумай. Вӗсем электричествопа та, шывпа та тата ытти инфраструктурӑпа та паянхи кун тивӗҫтернӗ. Паллах, тата пирӗн вӗрентӳ предприятийӗсем те самаях лайӑх ӗҫлени пирки ҫак проектӑн пуласлӑхӗ питӗ пысӑк. Ҫуркуннехи уяр ҫанталӑк ҫӗр ӗҫченӗшӗн пулӑшу ҫеҫ. Ҫак тапхӑрта гектар хыҫҫӑн гектар акӑнса пырать. Хуҫалӑхсенче ҫуракие вӗҫлесе пыраҫҫӗ ӗнтӗ хальлӗхе 193 000 ытла гектар ӗҫе кӗртнӗ. Кӑҫал Чӑваш Енре пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 200 000 ытларах гектар ҫинче акса хӑварма палӑртнӑ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе плана 96% ытла тултарнӑ. Вӑрнарсем, Вӑрмарсем, Йӗпреҫсем, Шӑмӑршӑсем, Красноармейскисем, Канашсем плана тултарнӑ. Палӑртнинчен ытларах та акнӑ вӗсем. Патӑрьелсем ӗҫе вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Хуҫалӑхсенче ытларах урпа акаҫҫӗ. Унӑн лаптӑкӗ хальлӗхе 88 000 ытла гектарпа танлашать. Ҫурхисене акса ӗлкӗрнӗ-ӗлкӗрмен ҫум курӑк та пуҫне ҫӗклет. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене уйсенче вӗсенчен тасатма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Ку ӗҫе Патӑрьелсем, Вӑрнарсем, Канашсем, Пӑрачкавсем, Ҫӗрпӳсем, Шупашкарсем, Тӑвайсем 19 000 ытла гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Тӗш тырӑпа ӗҫленӗ хушӑрах ҫӗрулми пирки те манмалла мар. Паянлӑха 2300 ытла гектар ҫинче иккӗмӗш ҫӑкӑр лартнӑ. Куславккасемпе Комсомольскисен лартнӑ лаптӑкӗсем пысӑк, 400 гектартан ытла. Симӗс ылтӑнпа 4 районта ӗҫлеҫҫӗ. Вӑрмарпа Ҫӗрпӳре вуншар ытла гектар хӑмла ҫакнӑ. Ҫӗрпӳ тата Тӑвай районӗсен малашлӑхӗпе тӗп тӗллевӗсем. Ҫак ыйтусене Чӑваш Енри экономикӑн аслӑ канашӗ сӳтсе яврӗ. Ларура ҫавӑн пекех республикӑн социаллӑ экономика аталанӑвӗн комплекслӑ программи ку районсенче мӗнлерех аталанса пынӑ пирки те калаҫрӗҫ. Ҫӗрпӳ районӗнче пӗрремӗш кварталта пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан вӑтам тата пысӑк предприятисем йышланнӑ. Ӗҫ тухӑҫлӑхӗ те ӳснӗ. Ку енпе вӗсем республикӑра 6-мӗш вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Строительство аталанӑвӗпе 4-мӗш вырӑнта тӑраҫҫӗ. Ӗҫсӗрлӗх шайӗпе вара Чӑваш Енре чи лайӑх кӑтартупа палӑрнӑ. Кунта регион шайӗнчи 10 проект пурнӑҫланать. Ҫӗрпӳре 240 вырӑнлӑ ача сачӗ уҫни черете кӗскетме май парать. Иккӗмӗш шкул ҫумне хушма ҫурт ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Халӗ унӑн проектне тумалла. Елюккассинче фельдшерпа акушер пункчӗ пулмалла. 2024-мӗш ҫулччен Ҫӗрпӳ районӗнче 50 ытла гектар лаптӑкра агротехнопарк хута каймалла. Ҫакӑ 1000 ӗҫ вырӑнӗ йӗркелеме, района 1,5 миллиард тенкӗлӗх хушма инвестици хывма май парать. Татса памалли ыйтусем те нумай кунта. Тӑрӑхра шута илмен 83 объекта палӑртнӑ. Тӗн туризмӗ Раҫҫейре 4-мӗш вырӑн йышӑнать. Илӗртӳллӗ вырӑнсем нумай кунта. Сӑмахран, республика тулашӗнче те палӑрнӑ хӗрарӑмсен мӑнастирӗ. Ку енпе туризма аталантарассипе хальлӗхе ҫӗрпӳсем туллин усӑ курмаҫҫӗ-ха. Тӑвай районӗнче вара туризм енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Вӑтам шалу кӑтартӑвӗпе вӗсем республикӑра 2-мӗш вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Ҫурт-йӗр хӑпартассипе, юсассипе лайӑх кӑтартусем. Кӑҫал Чӳкҫырми, Ҫӗнҫырма, Сӑхӑтпуҫ, Улянкӑ ялӗсенче фельдшерпа акушер пункчӗсем, Турикас Тушкилте вара врач амбулаторийӗ ҫӗкленмелле. Икӗ шкул кӑҫал ремонт туса пӗтеретпӗр Тӑрмӑшпа Тушкил ялӗсенче. Кӑҫалхи ҫул ҫавӑн пекех культура ҫуртне шалти ӗҫсемпе ремонтсене вӗҫлетпӗр. Физкультурно-оздоровительный комплекс «Аль» территорийӗнче стадиона ҫӗнӗрен реконструкци тӑвасшӑн эпир. 22-мӗш ҫула валли палӑртнӑ. 42 миллионлӑх проект. Халӗ 80%-не уже туса пӗтернӗ, июльте хута ярасшӑн. Ҫывӑх ҫулсенче татса памалли ыйтусем нумай. Ӗҫсӗр ларакансем йышланнӑ. Ҫавӑнпах ку енпе тӑвайсем республикӑра 15-мӗш вырӑна анса ларнӑ. Ваккӑн тавар сутассипе те ытлах палӑраймаҫҫӗ кунта. Тата та канӑҫсӑрлантараканни пур. Тӑвай сали хӗррипе иртекен ҫул тумалли ыйтӑва 1990-мӗш ҫулсенчех хускатнӑ. 2013-мӗш ҫулта проект экспертиза тухнӑ. Ҫак ҫул питӗ кирлине тӑвайсем кӑҫал уйрӑмах туяҫҫӗ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ экономикӑн аслӑ канашӗн ларӑвӗнче ку тӗп ыйтусенчен пӗри пулчӗ. Тӑвай сали витӗр регионаллӑ ҫул иртсе пырать. Пирӗн республика ҫулӗ. Кунта питӗ нумай транспорт иртсе ҫӳре пуҫларӗ юлашки вӑхӑтра. Халӗ тата ҫак федераллӑ М-12 ҫула тума пуҫланӑ хыҫҫӑн пысӑк автомашинӑсем щебень тата хӑйӑр турттара пуҫларӗҫ. Халӑх питӗ нумай обращаться тӑвать пирӗн патне ҫак ҫул пирки, ҫулсем панаҫ тесен те. Ҫавӑнпа та ҫак объездной ҫул пире кирлӗ. Ларӑва хутшӑнакансем Ҫӗрпӳ районӗпе те, Тӑвай районӗпе те ҫивӗч ыйтусене татса пама кирлӗ хутсене вӑхӑтлӑ хатӗрлеме ыйтрӗҫ. Паянхи кун вара М-12 пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ ҫул тӑвасси чылай сӑмахлаттарать. Европа Хӗвеланӑҫ Китай транспорт йӗрӗн пӗр пайӗ Мускав Чулхула Хусан ҫул пирӗн республика урлӑ иртет. Ҫавна май Олег Николаев Раҫҫейри Автодор пӗрлешӗвӗн правленийӗн пуҫлӑхӗпе Вячеслав Петушенкопа пӗлтерӗшлӗ самантсене сӳтсе яврӗ. Ҫул пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ пулнӑ май вӑл ытти ҫулсемпе хӗресленмӗ. Унта Ҫӗмӗрлепе Комсомольски тӗлӗнчен кӗме пулӗ. Республика ертӳлӗхӗ Йӗпреҫ районӗнче те аслӑ ҫул ҫине кӗме тепӗр алӑк тума сӗнет. Ҫак ҫула сарни Чӑваш Ене инвестицисем илсе килме пулӑшнине Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ пӗрре мар палӑртнӑччӗ. Ҫавӑн пекех социаллӑ пурнӑҫ тата экономика аталанӑвне те пысӑк витӗм кӳрӗ, палӑртрӗҫ енсем ӗҫлӗ тӗлпулура. Шупашкар ӗҫ мухтавӗн хули ята тивӗҫрӗ. Кун пирки калакан хушӑва Владимир Путин кӗҫнерникун алӑ пусрӗ. Ҫак ята Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче ҫар валли пӗр чарӑнми хӗҫ-пӑшал тата ытти тавар кӑларакансене панӑ. Наука академийӗн эксперчӗсем хулари предприятисем тата унта пурӑнакансем илнӗ патшалӑх наградисемпе ӗҫ мухтавӗн ялавӗсене те шута илнӗ. Шурӑ Шупашкарӑн вӑрҫӑ тапхӑрӗнчи мухтавлӑ кун-ҫулне Надежда Яковлева аса илтерет. Пӗлтӗр Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫак ята илме документсем пуҫтарма хушнӑ. Хула администрацийӗнче ятарлӑ ӗҫ ушкӑнӗ туса хунӑ. Вӑл музейсемпе архивсем пулӑшнипе предприятисен вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи ӗҫӗ-хӗлӗ пирки информаци пуҫтарнӑ. Шупашкара Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче 28 предприяти эвакуациленӗ. Кунта 14 госпиталь ӗҫленӗ. Шупашкарти Чапаев завочӗ малтанах ҫар хатӗрӗсем кӑларакан 320-мӗш завод ятпа палӑрнӑ. 1939 ҫулта хута яма пуҫланӑскере вӑрҫӑ пуҫлансан васкавлӑн туса пӗтерме тивнӗ. 1941 ҫулхи раштав уйӑхӗнче кунта авиабомбӑсем кӑларма пуҫланӑ. Каярахпа конвейер ҫинчен 15 тӗрлӗ вӑрҫӑ хатӗрӗ тухнӑ. Ҫутатакан бомбӑсемпе парашют ракетисене вара шӑпах кунта пуҫласа кӑларма тытӑннӑ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче производство пӗр самантлӑха та чарӑнман. 1942 ҫулта цех сирпӗннӗ хыҫҫӑн 13 ҫын пурнӑҫран уйрӑлсан та ыттисем малалла ӗҫленӗ. Кунта кӑларнӑ авиаци бомбисен шучӗ ҫеҫ 5 миллионран иртнӗ. Кулленхи таварсем кӑларакан предприятисем те ҫар валли ӗҫлеме пуҫланӑ. Шупашкарти эрех заводӗнче «Молотов коктейлӗ» ятпа палӑрнӑ танксене хирӗҫ усӑ куракан шӗвек кӑларнӑ. Фашист ҫарӗсем ҫӗрсене илнӗ май унти предприятисене тыла куҫарма васканӑ. Харьковри электромеханика тата Ленинградри электрик заводсене Шупашкара илсе килнӗ. Вӗсен цехӗсене педагогика институчӗн корпусӗнче вырнаҫтарнӑ. Юнашарах ҫӗнӗ цехсем тума пуҫланӑ. 1941 ҫулхи раштав уйӑхӗн 8-мӗшӗнче кунта танксемпе самолетсем тата карапсем валли аппаратура кӑларма пуҫланӑ. Ветерансем аса илнӗ тӑрӑх, цехсене хута яриччен станцине урамра вырнаҫтарнӑ. Кунтах ӗҫлеме пуҫланӑ вӗсем. Арҫынсем вӑрҫа тухса кайса пӗтнӗрен ытларах хӗрарӑмсемпе ачасем ӗҫленӗ. Ҫак ӗҫшӗн предприяти Хӗрлӗ Ялав ордена тивӗҫнӗ. Хулари ҫӗвӗ цехӗсем пурте ҫар тумӗ ҫӗлеме пуҫланӑ. Унсӑр пуҫне кӑҫатӑсем тунӑ, алсиш-нуски ҫыхнӑ. Ҫынсем ҫеҫ фронта 220 000 посылка ярса панӑ. Хулара пурӑнакан 40 пин ҫынран 14 пинӗшӗ вӑрҫӑ пуҫлансан ҫара тухса кайнӑ. Ҫӗнӗ заводсенче ӗҫлеме ҫынсем ҫителӗксӗр пулнӑ. Вӗсене ялсенчен пуҫтарнӑ. Унсӑр пуҫне эвакуациленӗ предприятисемпе пӗрле Шупашкара унти специалистсем килнӗ. Блокадӑри Ленинградран ҫынсене эвакуациленӗ. Ҫапла майпа Шупашкар халӑхӗ вӑрҫӑ пӗтнӗ тӗле икӗ хут ӳснӗ, 80 пине ҫитнӗ. 9 пинӗшӗ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче хастар ӗҫленӗшӗн наградӑна тивӗҫнӗ. 11 Шупашкар ҫынни Совет Союзӗн Геройӗ хисеплӗ ят илнӗ. Ӗҫ мухтавӗн хули ята илме кӑҫал 41 хула документсем тӑратнӑ. Шупашкарпа пӗрле ӑна тепӗр 11 хулана панӑ. Вӑл шутра Барнаул, Каменск-Уральск, Киров, Коломна, Амур ҫинчи Комсомольск, Красноярск, Магадан, Пенза, Рыбинск, Северодвинск, Тюмень. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалланӑ ҫулталӑкра кашни хулапа ялтах пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем туса ирттереҫҫӗ. Ҫӗмӗрлесем 1941-42 ҫулсенчи паттӑрла пулӑма астуса документлӑ фильм ӳкернӗ. Ӑна хатӗрлекенсем районти информаципе культура центрӗ тата Ҫӗмӗрле телекуравӗнче ӗҫлекенсем. Сӑр юхан шывӗ хӗрринчи хӳтӗлев чикки Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗпе те иртнӗ. Ҫавӑнпа та кино ӳкерекенсем ятарлӑ вырӑн шырама тивмен. Чӑн та, халӗ кунта 3-4 метр тарӑнӑш шӑтӑксем ҫук. Анчах та кашни лапам тылри ҫынсен, хӗрарӑмсен, ватӑсен, ачасемпе ҫамрӑксен паттӑрлӑхне упрать тейӗн. Хӳтӗлев чиккине тӑвакансене халалланӑ фильм ӳкересси районти культура центрӗн ӗҫченӗн Маргарита Шварцӑн пуҫарӑвӗ. Вӑл 5 ҫул каяллах Сӑр тӑрӑхӗнче пулса иртнӗ ӗҫсене тӗпчеме пуҫланӑ. Архиври хутсене шӗкӗлченӗ, вӑрҫӑ ветеранӗсемпе тыл ӗҫченӗсен асаилӗвӗсене пуҫтарнӑ, таврапӗлӳҫӗсемпе канашланӑ. Фильм никӗсӗнче шӑпах ҫак документсенчи хыпарсем. Сценари ҫырма йывӑрах пулмарӗ, тет унӑн авторӗ. Анчах та кашни сӑмаха, кашни шут хисепе темиҫе хутчен тӗрӗслеме тивнӗ. Мӗншӗн тесен истори фильмӗнче йӑнӑшсем пулма пултараймаҫҫӗ. Кинори тӗп сӑнарсем те чӑн пурнӑҫран илнӗскерсем. Вырӑнти колхоз председателӗнче ӗҫленӗ Макар Сӑр ҫинчи хӳтӗлев чиккисене туса пӗтерсен вӑрҫа тухса каять, ҫапӑҫу хирӗнче пуҫне хурать. 14 ҫулхи Илья сӑнарӗ вара таврари ҫӗршер ҫамрӑк шӑпине пӗрлештерет. 1941 ҫулхи шартлама сивӗре окоп чавма унӑн амӑшӗ каймалла пулнӑ. Анчах та хӗрарӑм йывӑр чирлесе ӳкет. Вара. Вара ҫамрӑк каччӑ хӑй ирӗкӗпе ун вырӑнне хӳтӗлев чикки тунӑ ҫӗре тухса каять. Фильмра чӑн пурнӑҫри пекех ҫывӑхри пур ялти ҫынсем те хутшӑннӑ. Якурт ушкӑн, Пӗренеш, Тӑванкасси, Ҫӗмӗрле ялӗсенчи халӑх. Пултарулӑх ушкӑнӗ 2 уйӑх ытла ӗҫленӗ ку фильма куракан патне ҫитерес тесе. Халӑхран тухнӑ артистсем хӑйсем те нумай тӑрӑшнӑ. Авалхи тумтир шыранӑ, тупнӑ, ҫитменнине хӑйсемех ҫӗленӗ, ҫыхнӑ. 80 ҫул иртнӗ хыҫҫӑн ҫав тапхӑрти ӗҫ-пуҫа ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратма 80 ытла ҫын хутшӑннӑ. Ӗҫ хатӗрӗсем те кашни тенӗ пекех хӑй килкартинчен илсе килнӗскерсем. Тылри паттӑр ӗҫченсене сӑнлама ахӑртнех йывӑр та пулман вӗсене. Мӗншӗн тесен ял ҫыннисем сӑнар калӑплас тесе тӑрӑшман. Пӑрлӑ юра чӑнласах та кӗреҫепе вакласа тасатнӑ, шӑннӑ ҫӗре чӑнласах та лумпа такканӑ. Ӗҫ вырӑнне вара кино ӳкерекен лапама автомашинӑпа мар, кунсеренех 500 ҫухрӑм ҫуран утнӑ. Чӑн пурнӑҫри пекех фильмра хаваслӑ самантсем те пур. Так, Татьяна Петрова. Ольга Васильева. Так, Надежда. Так, так Екатерина. Сӑр чиккине ниме пӑхмасӑр тумаллах. Ку фильма тӗрлӗ ӑмӑрту фестиваль тӳрӗсем тивӗҫлипе хакланӑ та ӗнтӗ. Республика шайӗнче ирттернӗ тӗпчев ӗҫӗсен конкурсӗнче ҫӗнтернӗ вӑл. Халӑх театрӗсен «Мельпомена асамӗ» фестивалӗнче гран-при илме тивӗҫнӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ӑна наци телевиденийӗн эфирӗнче те курма май пулӗ. Ӗҫрен ан хӑра, вӑл хӑй санран хӑратӑр теҫҫӗ халӑхра. Шупашкар районӗнчи Чулкасси ялӗнче Анастасия Столяровӑна та амӑшӗ ҫаплах вӗрентнӗ. Кинемей ачалӑхӗ Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ҫулӗсенче иртнӗ. Вӑй-хӑват ҫитмесен те ӗҫлеттӗмӗрччӗ, аса илет нумаях пулмасть 9 теҫетке урлӑ каҫнӑскер. Кистер йытти ват йытти, аш парсан та аш ҫимест, пин стариксен пуҫне ҫиять ҫирӗҫ поль тесе. Кистер кушакки ват кушакки, сӗт парсан та сӗт ҫимест, пин стариксен юнне ҫиҫ поль тесе. Юрлатчӗҫ те макратчӗҫ, юрлатчӗҫ те макратчӗҫ аннесем. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче хӗрарӑмсем ӗҫ хыҫҫӑн пухӑнса ҫак юрра шӑрантаратчӗҫ. Тӑван ҫӗршыв Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑ чухне Анастасия Столярова 10 ҫулта пулнӑ. Ашшӗ пӗрремӗш кунсенчех хӑй ирӗкӗпе вӑрҫа тухса кайнӑ. Амӑшӗ 5 ачипе пӗчченех тӑрса юлнӑ. Атте кайсанах пӑртак ҫӑнӑх тырӑ пулнӑ. Кайран вара пӗтнӗ вӗсем 4 ҫул хушшинче. Вара ҫӗрӗк крахмал пуҫтарма кайнӑ. Ҫӗрӗк крахмал пуҫтарнӑ. Пахчара халь ҫырулма вӗреннӗ шух ҫисе ярать. Эпир ун чухне мӗнле тухнӑ, кунӑк тӑптӑр сисе пӗр ҫурма вилчӗ целый ларман, тухнӑ пеккин ҫисех пынӑ. Корӑк, кӳпше, унта мӗн тӗслӗ кӳпше пулнӑ унта. Майри кӳпши, кӑшкару кӳпши, утхурӗ кӳпши, мӗн тӗслӗ кӳпши пулман, пӗтӗмпех ҫавсен ҫинӗ. Тӑван ашшӗне Анастасия Михайловна урӑх курман, вӑл вӑрҫӑран таврӑнайман. Ржев хули патӗнче хыпарсӑр ҫухалнӑ тесе киле хут ярса панӑ. Пӑшал сасси илтмен пулсан та эпир выҫлӑхне те, сиввине те сахал мар курнӑ, сӑмах ҫӑмхине малалла сӳтет кинемей. Анне кӑнтӑрла тырӑ выратчӗ, каҫхине авӑн ҫапма кайнӑ. Эпир те аннепе пӗрлех ӗҫлеттӗмӗр, тет тыл ӗҫченӗ. Пӗррехинче 2 кило ыраш панӑ. Кам хытӑ тырӑ выракансене пире те панӑ. Вара Ануш пиксӗмӗр, йӑмӑк пиксӗмӗр кайса аларманьпа авӑртса килтӗмӗр те пускилсем патӗнче хамӑн пулман. Пӗҫерсе карӑмӑр пӗр чашка. Хытӑ пулнӑ пин. Пӗҫерме пӗлмен ачамккасем ӗнтӗ ун пек туман. Вара анне ҫавна хӑй пӑртакка илчӗ те пускилсене те кайса пачӗ. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Анастасия Столярова Ҫӗрпӳ техникумне библиотекаре вӗренме кӗнӗ. Анчах та ӑна пӗтерме май килмен. Выҫӑ ларас мар тесен ӗҫлемелле пулнӑ. Тӑван яла таврӑннӑ чухне ҫул тӑршшӗпех йӗрсе пынӑ хӗрача. Ҫавӑн чухне Анастасия Столярова хӑйӗн ачисене вӗрентсе кӑларӑпах тесе тупа тунӑ. Чӑнах та, мӑшӑрпа ҫуратнӑ 5 ачине вӗсем кашнинех тивӗҫлӗ пӗлӳ панӑ. Ҫӗрпӳрен килсен Анастасия Михайловна фермӑра тӑрӑшнӑ. Халӗ кинемей 9 мӑнукӗпе тата 11 кӗҫӗн мӑнукӗпе савӑнса кун кунлать. Чӑваш Ен тӗп хулинчи пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗ Сӑр ятлӑ ҫӗнӗ ҫӑкӑр кӑларма тӗллев лартнӑ. Кашни ҫӑкӑра сутнӑ укҫан пӗр пайне Куславккари астӑвӑм палӑкне ҫӗклеме ярасшӑн. Ҫӗнӗ ҫимӗҫе ҫитес уйӑхра тутанса пӑхма май пулӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи ҫулӗсенче ҫӑкӑр темрен те хаклӑ пулнӑ. Вӑл тӑшманпа кӗрешме те, тылра ҫӗнтерӗве ҫывхартма та пулӑшнӑ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗкленӗ вӑхӑтра ҫӑкӑр кун каҫа шӑнса хытнӑ пулсан та унран тутли нимӗн те пулман. Сыхлӑх чиккисене чавнӑ паттӑрсене халалласа Шупашкарти пӗрремӗш ҫӑкӑр заводӗнче ҫӗнӗ ҫӑкӑр кӑлараҫҫӗ. Чувашский ҫӑкӑра авалхи рецептпа пирӗн асанне кукамайсем пӗҫернӗ пек ҫӗпресӗр пӗҫерме шутларӑмӑр. Унта чӗрӗ кӑвас чусти тӗп рольте. Шӑпах вӑл ыраш ҫӑкӑрне тутлӑ тӑвать. Сурский ҫӑкӑрне ӗлӗкхи фронт ҫӑкӑрӗ пек кирпӗч формипе кӑларма палӑртнӑ. Сурский ҫӑкӑрне пӗҫерни тылри паттӑрсене сума суни, вӗсене яланах асра тытни. Выҫҫине пӑхмасӑр шартлама сивӗре чӑваш халӑхӗ хӳтлӗх чиккисем чавнӑ. Эпир Сурский ҫӑкӑрне пӗҫерсе вӗсене тав тӑватпӑр. Ҫӗнӗ ҫӑкӑра ыраш тата тулӑ ҫӑнӑхӗнчен пӗҫерӗҫ. Вӗсем 600 тата 300 грамм йывӑрӑш пулӗҫ. Чӑваш Енре пурӑнакансем ҫӗнӗ ҫӑкӑра ҫӗртме уйӑхӗнче туянма пултарӗҫ. Сурский ҫӑкӑр сутса кашни буханкинчен укҫан пӗр пайне Куславккари мемориал тунӑ ҫӗре куҫарса парасшӑн. Ку пирӗнтен пӗчӗк пулӑшу пуласса шанатпӑр. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Александр Атяков. Кунсеренех республикӑра вӑтамран 51-54 ҫын кӑшӑллӑ вирус ҫаклатать. Халӗ ҫул ҫитменнисем сайрарах чирленине шута илнӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа вара 8 000 ытла ҫыннӑн ковид-19 пулнине ҫирӗплетнӗ. Вӗсенчен 530 ытларахӑшӗ ҫул ҫитмен ачасем. Кун пирки эрнекун коронавирус сарӑлассипе кӗрешекен оперативлӑ штаб ларӑвӗнче каларӗҫ. Паян сыватмӑшсенче ҫак муртан сиплеме 1160 вырӑн пур. Вунӑ больницӑра 1004 ҫын сипленет. Ик эрне каяллахипе танлаштарсан, унта лекекенсен хисепӗ 20% ӳснӗ. Вӗсенчен 45-шӗ чире йывӑр ирттерет. Шур халатлисенчен пулӑшу ыйтакансенчен ытларахӑшӗ аслӑ ӑрурисем. Банксенче, офиссенче ӗҫлекенсене усал мур ытларах йӑштарнине палӑртнӑ. Чире ҫӑмӑллӑн ирттерекенсем килтех сипленеҫҫӗ. Вӗсем 1307-ӗн. Паян 130 ытларах ҫын чиртен сипленнӗ хыҫҫӑн кану ҫуртӗнче реабилитаци тухать. Тата 326-ӑн черетре тӑрать. Кӑшӑллӑ вирус ҫаклатнисене тӳлевсӗр эмелсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Хальлӗхе тухтӑрсем 43 000 ытла рецепт ҫырнӑ. Мобильлӗ ушкӑнсен кунсерен ҫула тухса сыхлӑх йӗркине мӗнле пӑхӑннине хак памалла. Анчах та ҫак ӗҫе иртнӗ икӗ эрнере 11 муниципалитетра ҫеҫ лайӑх йӗркеленӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти ушкӑнсем мӗнле ӗҫлени ыйту ҫуратать. Вӗсем чӑнахах та ӗҫлеҫҫӗ пулсан мӗншӗн Тӗкӗрҫ ращинче халӑха апатлантаракан предприятисем ҫине пӗрре те хут ҫырман? Кунта 5 пӗрлешӳре сыхлӑх йӗркине пӑхӑнман. Вӗсен ӗҫ-хӗлне суд 85 талӑка чарса лартнӑ. Пӗр хутчен, икӗ хутчен асӑрхаттарма пулать. Анчах та виҫҫӗмӗш хутӗнче ҫирӗп ыйтмалла. Ача вӑййи вылямастпӑр-ҫке, ҫитменнине ҫӗнӗ штаммсем тупса палӑртаҫҫӗ. Вӗсем тата та хӑрушӑрах. Ӗҫлемелле, инкек алӑкран шаккасса кӗтмелле мар. Ҫакӑ Ҫӗнӗ Шупашкара ҫеҫ мар, пур район ертӳлӗхне те пырса тивет, терӗ Чӑваш Республикин ертӳҫи Олег Николаев. Вакцинаци тутарасси паян ҫак мурпа кӗрешмелли майсенчен пӗри. Республикӑра вӑл вӑй илсе пырать. Нумай предприяти ӗҫ вырӑнӗнчех прививка тума майсем йӗркеленӗ. Сыхлӑх эмелне ярассине муниципалитетсенче вӑйлӑрах ирттермелли пирки пӗрре мар палӑртнӑччӗ. Красноармейски, Хӗрлӗ Чутай, Шӑмӑршӑ, Канаш районӗсенче ку ӗҫ лайӑх пырать. Ҫав вӑхӑтрах Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче, Тӑвай, Вӑрмар, Пӑрачкав районӗсенче вакцинаци тӑвасси уксахлать. Хальлӗхе вара республикӑра 97 пин ытла ҫын сыхлӑх эмелне яртарнӑ. Вӗсенчен 73 пинӗ икӗ компонента та вӗҫленӗ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Чӑваш Ене Эпивак корона вакцина килме пуҫланӑ. Аса илтеретӗп, халиччен пирӗн патра пурне те Спутник Ви вакцинӑпа прививка тунӑ пулнӑ. Халь килнине шӑнтмалла мар, ҫавӑнпа та ӑна больницӑсӑр ялсене те илсе кайма меллӗ пулӗ. Сывлӑх сыхлав министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, 1600 доза вакцинӑна медицина организацийӗсене тата прививка пункчӗсене илсе ҫитернӗ ӗнтӗ. Кӑшӑллӑ вирусран упранас тӗллевлисем валли Шупашкарта хушма мобильлӗ пунктсем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Ҫынсем вӗсен пулӑшӑвӗпе усӑ кураяҫҫӗ-и? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ САД микрорайонта тата тӗп пасара ҫитсе курчӗ. Регина Кубайкина корреспондент каласа кӑтартать. Кӑшӑллӑ вирусран прививка тӑвас тесен халӗ больницӑра черет тӑмалла мар. Ҫакна ҫула май урамра е суту-илӳ вырӑнӗнче те тума пулать. Кунсерен прививка тутаракансен йышӗ ӳссе пырать. Тухтӑрсен мобильлӗ ушкӑнӗ калӑпӑр САД микрорайонта ӗҫлет халӗ. Анчах прививка тумалли йӗрке улшӑнман. Малтанах ыйтӑм иртмелле, терапевт тӗрӗслет, унтан документсене ҫырса хатӗрлемелле. Мана питӗ лайӑх пулчӗ. Чӳречерен куртӑм та эп тухрӑм. Ман арӑм. ХБКра тухрӗ пӗрремӗш вакцинацине, а иккӗмӗшне уже Москвара. Вакцинӑна ятарлӑ сумкӑсенче упраҫҫӗ. Температура йӗркине тухтӑрсем пӑсмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫынсене ку ҫӗнӗлӗх хӑратмалла мар. Прививка тӑвас ӗҫе эпир юлашки вӑхӑтра вӑйлатрӑмӑр. Ҫак прививкӑна тума ӗнтӗ 60% ҫынна тӑвас пулать ҫак коллективный иммунитет пултӑр тесе. Паянхи куна пирӗн больницӑра 13 000 ытла ҫын пӗрремӗш компонентпа укол тутарнӑ. Уйрӑмах ҫак мобильный пунктсене эпир ҫынсем патне вакцинацине ҫывӑхлатас тесе организовать тӑватпӑр. Паян та кунта тухрӑмӑр, пӗр сехет хушшинчех 13-14 ҫынна уже прививка турӑмӑр. Леонтьевсем кунта ӑнсӑртран лекнӗ. Васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн автомобильне курсан вӑл мӗн тӗллевпе килнине ыйтнӑ та прививка тутарма шутланӑ. Эпӗ пурӑнатӑп Дементьевӑра, больницӑна ҫӳремелле мар, тухтӑрсем хӑйсемех килеҫҫӗ, укол тӑваҫҫӗ. Пирӗншӗн кулянаҫҫӗ, ан чирлетӗр тесе. Шупашкарти тӗп пасарта та тепӗр мобильлӗ ушкӑн ӗҫлет. Кӑшӑлвирусран прививка тутаракансем кунта та йышлӑ. Кашниех вӑхӑта перекетлес тӗллевпе сыхлӑх эмелне йышӑнма хирӗҫ мар. Вакцинӑн икӗ тапхӑрне те иртсен патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерекен порталта сертификат парӗҫ. Пӗчӗккисен сывлӑхне упрасси, вӗсене медицина пулӑшӑвӗ парса тимлӗх уйӑрасси ача-пӑча сыватмӑшӗсен тӗп тӗллевӗ. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Шупашкарти Гагарин урамӗнчи ача-пӑча поликлиники пӗчӗк пациентсене ҫӗнӗ адреспа йышӑнать. Халӗ вӑл Ленин урамӗнчи тӗп сыватмӑша куҫнӑ. Ача-пӑча пиллӗкмӗш поликлиники ятпа паллӑ. Ырӑ улшӑнусене шурхалатлӑ ӗҫченсемпе ача-пӑча ашшӗ-амӑшӗ хак пама ӗлкӗрчӗ те ӗнтӗ. Ҫӗнӗ ятпа поликлиника хулари ача-пӑча клиника больницин йышне кӗнӗ. Кунта тухтӑрсем те, медицина сестрисем те ҫавсемех. Сиплев пӳлӗмӗсемпе сӗтел-пукан вара ҫӗнӗ те хӑтлӑ. Медицина оборудованийӗ паха, хальхи йышши. Ырӑ улшӑнусене сипленме килекенсемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗ туйма ӗлкӗрнӗ те. Пӗчӗккисем валли черетри вӑхӑта ирттерме лапамсем йӗркелени савӑнтарать, палӑртрӗҫ ачисемпе килнӗ амӑшӗсем. Пиллӗкмӗш ача-пӑча поликлиникин тимлӗхӗнче хулари 15 шкул тата 29 ача садӗнчи ҫамрӑк пациентсем. Пӗтӗмӗшле кунта 20 000 ытла ача сывлӑхне тӗрӗслеме, сиплеме килет. Ҫӗнӗ поликлиникӑра ӗҫлеме питӗ килӗшет. Уҫӑ, ҫутӑ коридорпа кабинетсенче прием ирттерме те кӑмӑллӑрах. Специалистсем ҫамрӑк пациентсене унчченхи ӗҫ йӗркипех йышӑнаҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗнче сыватмӑша килме палӑртнӑ ачасене те малтан ҫырӑннӑ вӑхӑтрах кӗтеҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Инесса Потапова, Николай Скворцов. Кӑшӑллӑ вирус алхаснипе пӗлтӗр республика кунне халалланӑ мероприятисен ытларах пайӗ онлайн мелпе иртрӗ. Кӑҫал вара уява яланхиллех паллӑ тума шухӑшлаҫҫӗ. Кун пирки эрнекун правительство ҫуртӗнче республика кунне хатӗрлесе ирттерес енӗпе ӗҫлекен йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗнче каларӗҫ. Республика кунӗ пуян та интереслӗ иртмелле. Мероприятисене тӑватӑ ушкӑна уйӑрнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 1-23-мӗшӗсенче пур районпа хулара та ӗҫпе юрӑ уявӗ иртӗ. Республика шайӗнчи Акатуй вара ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Амазони паркра пулмалла. Йӑлана кӗнӗ Пӗтӗм Раҫҫейри «Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем» фестиваль, «Руҫ ал ӑстисем» конкурс хӑйӗн кураканӗсене савӑнтарӗ. Шупашкарти Пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль хальхинче Республика кунӗнче иртӗ. Ентешсен «Ҫӑлтӑр пуххи» фестиваль иккӗмӗш хут Чӑваш Ене таврӑнӗ. Республика кунне кӑҫал Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче те анлӑ палӑртмалла. Кунта халӗ тавралӑха тирпейлессипе, илем кӗртессипе тимлеҫҫӗ. Хӑнасене тӑванкассисем йышӑнӗҫ. Муниципалитет тата республика ертӳлӗхӗ Ҫӗнтерӳ скверне уҫма хутшӑнӗҫ. Сӑр чиккисене тӑвакансене халалласа ҫӗклекен паркра никӗс хурӗҫ. Кунтах Эскетен ялӗнче ҫул, Ҫӗмӗрле ялӗнче тыл ӗҫченӗсене халалланӑ парка тата ача-пӑча лапамне уҫӗҫ. Шупашкарти экономика форумне тата регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем курава Шупашкар-Арена пӑр керменӗ йышӑнӗ. Унта 7,5 ҫын ларма пултарать пулсан, кӑшӑллӑ вирус алхасма чарӑнманнине шута илсе хӑнасен йышне икӗ хут чакарнӑ. Наци кухнин тараватлӑ Чӑваш Ен, фейерверксен «Асамат» фестивалӗсем те уяв кӑмӑлне парнелӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн 23-мӗшӗнче дронсене вӗҫтерме, ҫутӑ енпе киленӗҫ йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Анчах та программӑри мероприятисен шутне чакарма та пултараҫҫӗ. Кӑшӑллӑ вируспа чирлисен йышӗ мӗнле пулнине шута илӗҫ. Кӑҫал пӗрремӗш хут фермерсен «Хамӑрӑн» фестивалӗ пулӗ. Ӑна Речников лапамӗнче. йӗркелеҫҫӗ. Унта 100 фермер хутшӑнмалла. Вӗсенчен 80-шӗ хамӑр ентешсем. Вӗсем хӑйсем туса илекен таварпа паллаштарӗҫ. Ҫакна валли ятарлӑ киосксем хатӗрлеме пуҫлаҫҫӗ. Иртнӗ ҫул Республика кунне халалланӑ мероприятисене пӗрле чӗнӳпе ирттерчӗҫ. Кӑҫал вара уява чӑвашсен нимине тӗпе хурса йӗркелесшӗн. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ведомствӑсем калаҫса татӑлмасӑрах ҫак шухӑш патне ҫитнине ырларӗ. Пӗрле ниме чӗнӳпе Республика кунне ирттерни тӗрӗс пулнине каларӗ. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Чӑваш Республики пӗчӗк хуласене хӑтлӑх кӗртесси программӑра хутшӑнса ӑнӑҫлӑ проектсем пурнӑҫа кӗртет. Канаш, Улатӑр, Етӗрне, Сӗнтӗрвӑрри хулисенче пурнӑҫа кӗртнӗ вӗсене. Куславкка хули те ҫак конкурса хутшӑнса тӗп парка ҫӗнетме тӗллев лартнӑ. Паянхи реконструкци валли проект хучӗсем хатӗр те ӗнтӗ. Ҫак кунсенче Хусантан килнӗ архитекторсем парк проектне халӑхпа пӗрле сӳтсе яврӗҫ. Хулара Николай Лобачевский фестивале иртнӗ май калаҫӑва чылай ҫын хутшӑнчӗ. Вӗсен йышӗнче Маргарита Мельникова корреспондент та пулчӗ. Хулари тӗп паркра халӑх яланах йышлӑн уҫӑлса ҫӳрет. Анчах та кунта хӑтлӑ тееймӗн. Спорт лапамӗ кивелнӗ, ларса канмалли вырӑнсем ҫук, курӑк та чашкӑрса кайнӑ. Сӑмах май, тӗп паркпа юнашарах паллӑ математик Николай Лобачевский ӑсчах музейӗ вырнаҫнӑ. Ҫакӑ малашне туристсемшӗн те кӑсӑклӑ пулӗ, палӑртаҫҫӗ проект авторӗсем. Проекта пуҫаракансем кунта пурӑнакансемпе пӗрремӗш хут тӗл пулмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсен сӗнӳ-канашне те шута илме тӑрӑшнӑ. Ҫак парка эпир хӑтлӑх кӗртесшӗн. Ҫынсем ҫак парка ҫӳреҫ, прогулкӑна килсе каяҫ. Ҫакна пӑхсах та пирӗн ҫак парка хӑтлӑх кӗртес килет. Халӑха валли усӑллӑ парк туса лартасшӑн. Мӗншӗн тесен пирӗн тата ҫак парк патӗнче музей тата даже пур, дом музей Лобачевского. Ҫавӑнпа та эпир ҫак парка пысӑк математик Лобачевский ятне хушасшӑн. Ҫак паркра эпир час-часах килсе ҫӳреппӗр, инҫетех мар пурӑнатпӑр ҫак паркран, час-часах килетпӗр. И ҫынсем те кунта килеҫ. Конечно, ҫак Козловка хули ҫак конкурсра участвовать туни ман шутпа питӗ, ну, питӗ лайӑх, то, что ҫак парка ылмаштараҫ. Кунта час-часах ҫынсем ҫӳреҫ. Ку паркра питӗ лайӑх, уҫӑ сывлӑш. Паркра юсав хыҫҫӑн пурне те меллӗ пулӗ. Кӗҫӗн ӳсӗмри ачасенчен пуҫласа аслӑ ӑрури ҫынсем таранах. Спорт лапамӗсем, ярӑнмалли хатӗрсем, уҫӑлса ҫӳремелли, канмалли вырӑнсем пӗр вырӑнта пулӗҫ, палӑртаҫҫӗ проект йӗркелӳҫисем. Хальлӗхе вара паркра Лобачевский фестивалӗ иртнӗ май ача-пӑча сасси янӑрать. Проекта сӳтсе янисӗр пуҫне аслисем те кунта ӑсталӑх лапамӗсене хутшӑнма, вӑхӑта кӑмӑллӑ ирттерме пултарӗҫ. Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркӗ сӑваплӑ та хисеплӗ вырӑн шутланать. Пулас ӑрусемшӗн хӑйсен пурнӑҫне шеллемен паттӑрсене халалланӑ комплекса хулара пурӑнакансем кӑна мар, Чӑваш Ен хӑнисем те юратса ҫӳреҫҫӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри Астӑвӑм сачӗ акцие хутшӑнса тӗрлӗ тӑрӑхри йӑхташсем, ентешлӗхсен хастарӗсем кунта Ҫӗнтерӗве ҫывхартнӑ ҫынсене асра тытса туслӑх аллейи хыврӗҫ. Ырӑ ӗҫе Татьяна Раевская корреспондент та хутшӑнчӗ. Ҫӗнтерӳ паркӗнче йывӑҫ хунавӗсем лартма Чӑваш Енри районсен ентешлӗхӗсем тата республика тулашӗнчи чӑвашсен Шупашкарти хастарӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫӗнтерӗве туптанӑ паттӑрсене асӑнса ҫитӗнекен ӑрӑва ырӑ тӗслӗх кӑтартрӗҫ. Кун пек аллея эпир лартса Шоршӑл ялӗнче унта вот, Андриян Григорьевич Николаев паркӗнче вот, 7 ҫул каялла. Халь ӗнтӗ лартатпӑр, вот, табличкӑсем ҫырмастпӑр эпир, пысӑк чул лартатпӑр. Ҫавӑнта чи пуҫламӑшӗнче унта чӑвашла, вырӑсла ҫыратпӑр. Аллея дружбы, землячество Чувашии. Хамӑр енчи ентешлӗхсем ҫеҫ мар, Чӗмпӗр, Тутарстан тата Пушкӑрт тӑрӑхӗнчен Чӑваш Ене килнӗ йӑхташсем те ҫак сӑваплӑ ӗҫе хутшӑнчӗҫ. Питӗ кӑмӑллӑ япала, ҫавӑн пек туслӑ пурӑнас пулать пирӗн чӑвашсен пӗр халӑх тетпӗр пулсассӑн республика тулашӗнче пӗлетпӗр ӗнтӗ. Ҫурри таран пирӗн чӑваш халӑхӗ пурӑнать, ҫавӑнпа та эпир туслӑ. Эпир яланах пӗр-пӗрин патне ҫавӑн пек ҫӳретпӗр. И ятарлӑ акцисем те, калӑпӑр, вот йывӑҫ лартасси унта, е калӑпӑр, ытти енӗпе ҫынсене пулӑшасси, кӗнекесем пуҫтарас енӗпе ӗҫлетпӗр. Эпир Ҫӗрпӳре акци пуҫланӑ уже виҫҫӗмӗш ҫул пырать. Нумай-нумай хырсем лартатпӑр. Хам иртнӗ ҫул 7000 таран хыр йӗркелесе, ҫавӑнпа та эпир йӗркелетпӗр ҫакӑн пек ӗҫсем тумалла пултӑр. Хальлӗхе хунавсем ҫамрӑк-ха. Тепӗр темиҫе ҫултан вара Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркӗнче чуна кантаракан шӑршӑ саракан ҫӑкасен илемӗпе киленме, шӑрӑх ҫанталӑкра вӗсен хӳттинче уҫӑлса ҫӳреме кӑмӑллӑ пулӗ. Правительство ҫурчӗн кивӗ пайӗнче малашне мӗн пулмалла? Халӗ кашниех ку ыйтупа хӑйӗн шухӑшне пӗлтерме пултарать. ВКонтакте сайтри Чӑваш Республики ушкӑнра сасӑлав пырать. Ку ҫурт федераци шайӗнчи культура объекчӗ шутланать. 1940-мӗш ҫулта Михаил Базилевич проекчӗпе республикӑн влаҫ органӗ валли уйрӑм ҫурт хӑпартнӑ. Советсен ҫурчӗ пулнӑ вӑл. 2011-мӗш ҫултанпа пушӑ. Малашне кивелнӗ ҫурта ҫӗнетсе халӑхшӑн тухӑҫлӑ усӑ курасшӑн. Архитектура пуянлӑхне, илемне упраса хӑварасси тӗп вырӑнта пулӗ. Нумаях пулмасть унпа малашне мӗнле усӑ курасси пирки канашлу пулнӑччӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫитес вӑхӑтра проектпа смета хучӗсене экспертиза витӗр кӑларма сӗннӗччӗ. Ҫакӑ малалла саккунпа килӗшӳллӗн ӗҫе пуҫӑнма май парӗ. Аслӑ шкул корпусне больница, банк, офис, музей, куравсем ирттермелли лапам тума сӗннӗччӗ унта. Асӑннӑ тӗслӗхсемшӗн сасӑлама май пур халӗ. Вӗсем килӗшмесен вара сасӑлав айӗнче урӑх варианта сӗнме юрать. Чӑваш Енри ача-пӑча полици академийӗнчен кӑҫал 42 курсант вӗренсе тухнӑ. Ҫак ятпа вӗсене Чӑваш Енри шалти ӗҫсен министрӗ Виктор Шметков тата ытти сумлӑ хӑна саламларӗ. Кристина Дмитриева вӗренӳ ҫулӗсем сисӗнмесӗрех иртсе кайнине палӑртать. Вӗрентекенсемпе тус-юлташран уйрӑлма ансат мар. Ҫамрӑксем кунта Тӑван ҫӗршыва юратма, хисеплеме вӗрентнине, Раҫҫей, республика историйӗпе паллаштарнине палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ялав пӗлтерӗшӗ те хисеплӗ паллӑ пулнине ӑнланаҫҫӗ ҫамрӑк полицейскисем. Мана ку направлени питӗ килӗшет. Эпӗ кунта икӗ хут эрнере килнӗ. Кунта питӗ туслӑ ачасем. Ача-пӑча полици академийӗ 15-мӗш ҫул ӗҫлет. 426 ача вӗренсе тухнӑ кунтан. Уголовлӑ ӗҫ, граждан прависене, криминалистикӑна шӗкӗлченисӗр пуҫне пӑшалпа тӗл пеме, стройпа тӗрӗс утма вӗреннӗ ҫамрӑксем тӗрлӗ ӑмӑртӑва хутшӑннӑ. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Трофимова, Георгий Кривошеин. Ҫу уйӑхӗн 31-мӗшӗнчен патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменӗсем пуҫланаҫҫӗ. Чӑн малтан ачасем географи, литература тата хими предмечӗсемпе хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслӗҫ. Кӑҫал ҫӗнӗлӗхсем те пур. Ҫакна тата ытти ыйтӑва Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министерствинче уҫӑмлатса пачӗҫ. Кӑшӑллӑ вирус сарӑлма чарӑнман-ха. Ҫавӑнпах кӑҫал та пӗлтӗрхи пекех пӗлӗве тӗрӗсленӗ чухне сыхлӑх ыйтӑвне мала кӑлараҫҫӗ. Экзамен тытмалли пур пӳлӗмре те шывпа тивӗҫтерекен куллер лармалла. Пӗлӗве тӗрӗслекенсене хӗрӳ тапхӑр пуҫланиччен усал муртан прививка тума сӗннӗ. Патшалӑхӑн пӗрлӗх экзаменӗсем кӑҫал ҫу уйӑхӗн 31-мӗшӗнче пуҫланаҫҫӗ. Экзамен тытнӑ вӑхӑтра ачасем маскӑсӑрах пулма пултараҫҫӗ. Экзамен йышӑнакансем вара пурин те маска режимне пӑхӑнмалла. Вӗсем кашни 3 сехетрен ӑна улӑштармалла. Раҫҫей ӑслӑхпа аслӑ пӗлӳ министерстви вӗренме кӗрессинче улшӑнусем кӗртнӗ. Малалла аслӑ шкула вӗренме каяс текенсем ҫирӗплетнӗ йӗркепе вырӑс чӗлхипе ҫеҫ пӗрлӗхлӗ экзамен тытмалла. Ыттисене суйлама юрать. Хальхинче ҫӗнӗлӗхсем пур. 11-мӗш класс вӗренсе пӗтерекенсем енчен те вӗсем аслӑ пӗлӳ илес темеҫҫӗ пулсан патшалӑх пӗрлӗ экзаменне тытмасан та пултараҫҫӗ. Аттестат илес тесен вӗсем вырӑс чӗлхипе тата математикӑпа экзамен пунктӗнче патшалӑх экзаменне тытмалла. Вӗсем вара пирӗн республикӑра 35. Аттестат илес тесен вырӑс чӗлхипе тата математикӑпа экзамен пунктӗнче патшалӑх экзаменне тытас текенсен миҫен пуласси паллӑ. Республикипе 340 ача малалла аслӑ пӗлӳ илес кӑмӑл ҫуккине пӗлтернӗ. Сывлӑх хавшаккисене кӑҫал суйлама ирӗк панӑ. Вӗсем патшалӑх экзаменӗсене тытаҫҫӗ е патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменӗ витӗр тухаҫҫӗ. Вӗрентӳри пысӑк ҫитӗнӳсемшӗн медале тата пур предметпа та пиллӗкпе вӗренсе пӗтерни ҫинчен ӗнентерекен аттестата алла илес тесен ҫӗнӗ йӗркесене пӑхӑнмалла. Пӗтӗмӗшле вӑтам пӗлӳ хаклавӗнче 5 паллӑсем кӑна пулмалла. Вырӑс чӗлхипе патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменне тытсан сахалтан та 70 балл пухмалла. Ытти предметсемпе вара палӑртнӑ балран пӗчӗкрех кӑтарту пулмалла мар. Тепӗр ҫӗнӗлӗх – аттестат форми улшӑнни. Унта QR-код кӗртнӗ. Ҫакна ятарлӑ хута суйса хатӗрлеме ан пултӑр тесе тӑваҫҫӗ. Ун урлӑ аттестата хӑш ҫуртра, хӑҫан тата кама панине пӗлме пулать. Сӑмах май, кӑҫал Чӑваш Енре 12 000 ҫамрӑк 9-мӗш класран вӗренсе тухать. Ҫавӑн пекех 11-мӗш класс пӗтерекен 5 500 ҫамрӑкшӑн юлашки шӑнкӑрав янӑрать. Ачасен ҫуллахи каникулӗ ҫитиччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ. Лагерьсем кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа ачасене йышӑнма тытӑнаҫҫӗ. Унта ӗҫлес текенсен вара кашнинех коронавирусран прививка тумалла. Кӑҫал тата ытти ҫӗнӗлӗхсем те пур. Вӗсем ҫинчен ачасен канӑвне йӗркелессипе ӗҫлекен ятарлӑ ушкӑн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Чи пӗлтерӗшли – ачасен хӑрушсӑрлӑхӗ. Кӑҫал ача-пӑча кану лагерӗсене 75 процента яхӑн тултарма палӑртнӑ. 12 700 ача сывлӑхне ҫирӗплетӗ. Ҫул ҫитменнисен канӑвӗ ҫӳллӗ шайра ирттӗр тесе тӗрлӗ хыснаран 470 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Хула тулашӗнче 14, шкулсем ҫумӗнче 296 лагерь ачасен пушӑ вӑхӑтне усӑллӑ та интереслӗ ирттерме пулӑшӗ. Унсӑр пуҫне ятарлӑ профильлӗ сменӑсем ӗҫлӗҫ. Енчен те смена вӑхӑтӗнче пӗр-пӗр ачан е лагерьте ӗҫлекенӗн кӑшӑллӑ вирус пурри ҫирӗпленсен лагере пӗтӗмпех обсерватора ҫавӑрӗҫ. Ачасен пӳлӗмӗсенчен тухма юрамӗ. Кунашкал лару-тӑру ан пултӑр тесе вожатӑйсемпе лагерьте тӑрӑшакансен вакцинаци тухмалла. Хальлӗхе лагерь ӗҫченӗсен 26 проценчӗ ҫеҫ сыхлӑх прививки тунӑ. Кӑшӑллӑ вирус хӑрушсӑрлӑхне шута илсе ашшӗ-амӑшне лагерьсене кӗртмӗҫ. Вӑрмар районӗнчи «Романтика» лагерь 40 ҫула яхӑн ачасен канӑвне йӗркелет. Пӗлтӗр ҫеҫ ачасене йышӑнма май килмерӗ, анчах та пӗтӗмпех юсаса ҫӗнетме пултартӑмӑр, тет ун ертӳҫи Сергей Максимов. Пӗтӗмӗшле илсен кӑҫал 320 организаци ачасен канӑвӗшӗн яваплӑ пулӗ. Ҫу уйӑхӗн 30-мӗшӗччен вӗсене пурне те хатӗрлесе ҫитермелле. Таварсен маркировки юлашки вӑхӑтра ҫӗкленӗ чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа Раҫҫейре пылак пӑр тата чӑкӑт таврашне ятарлӑ паллӑсемсӗр сутма юрамасть. Чӑваш Енри пӗрлешӳсем те халӗ ку енӗпе ҫине тӑрсах ӗҫлеҫҫӗ. Республикӑри пӗртен-пӗр сивӗтнӗ пылак ҫимӗҫ хатӗрлекен предприятире кунсерен 70 яхӑн тӗслӗ 25 тонна мороженӑй кӑлараҫҫӗ. Ҫимӗҫе хамӑр тӑрӑхра пурӑнакансем ҫеҫ мар, Раҫҫейри ытти хуласенче те хапӑл туса туянаҫҫӗ. Мороженӑйне эпир Чӑваш Республикинче ӳстернӗ ӗнен юрри-варрипе тӑватпӑр. Мӗншӗн тесен сӗчӗсене эпир унта нимӗнле те ытти япаласем ямастпӑр. Сӗтрен, ҫуран и тата сахӑр яратпӑр. Вӑл пирӗн тутлӑ ҫемҫе апат-ҫимӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа предприятире тавара маркировка тума хатӗр. Ҫак тӗллевпе ятарлӑ оборудовани те туяннӑ. Патшалӑх тӑкаксен 30 процентне саплаштарни те пире самай пулӑшать, пӗлтерет пӗрлешӳ ертӳҫи Антон Романов. Ҫил пек хӑвӑрт вӗҫтерсе кирлӗ ҫӗре ҫитме е канма халӗ майсем питӗ нумай. Шупашкар урамӗсенче электросамокатсемпе ярӑнакансен йышӗ ӳсрӗ. Халӗ ҫак хатӗре вӑхӑтлӑха тара илсе ярӑнма та пулать. Юлия Адюкова корреспондент ҫӗнӗ йышши транспортпа еплерех усӑ курмаллине каласа кӑтартать. Шупашкарта электросамокатсене хута ярассине иртнӗ эрнере хула администрацийӗн канашлӑвӗнчех сӳтсе явнӑччӗ. Ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен вара саккун тӗлӗшӗнчен ҫирӗплетсе ҫак хатӗрсене тара илмелли мелне те, ятарлӑ вырӑнӗсене те йӗркеленӗ. Электросамокат экологи тӗлӗшӗнчен таса ҫул ҫӳрев хатӗрӗ шутланать, вӑл ҫут ҫанталӑка сиен кӳмест. Кун пекки чӑнах та Шупашкарта нихҫан та пулман. Ку ҫӗнӗ япала. Атӑл хӗррипе ярӑнма питӗ лайӑх. Ҫанталӑк тоже хӗвел пӑхать, ӑшӑ. Эп шутлатӑп, ҫак самокатсемпе ярӑнакансем питӗ нумай ҫынсем пулаҫҫӗ. Электросамокатпа ярӑнас тесессӗн чи малтанах телефон ҫине ятарлӑ хушӑм уҫласа илсе унта тӳлев карттине ҫирӗплетмелле. Ҫакӑн хыҫҫӑн QR-кодпа усӑ курмалла. Ҫул ҫӳрев хатӗрӗ тапранма пуҫличчен 30 тенкӗ, кайран вара минутшарӑн 6 тенкӗ укҫа илет. Самоката пӗр вырӑнтан илсен тепӗр меллӗ карттӑпа палӑртнӑ вырӑна лартса хӑварма та юрать. Асӑрхаттарусем те пур. Электрохатӗрпе 18 ҫултан аслӑрах ҫынсем ҫеҫ ярӑнма пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӑхӑта ярӑнса хаваслӑ ирттерекенсен ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗ пирки те манмалла мар. Хальлӗхе Шупашкарта электросамоката тара илмелли 37 вырӑн. Малашне вара вӗсен шутне тата та ӳстерме палӑртаҫҫӗ. Вӗсен ӗҫне йӗркелесе пурнӑҫласа пырас енӗпе Пушкӑрт компанийӗ ӗҫлет. Ҫак организаци Шупашкар хула администрацийӗ ирттернӗ конкурсра ҫӗнтерсе 3 ҫуллӑха ӗҫлеме контракт ҫырнӑ. Самокатсене тара парас текен ытти компанисен конкурс ҫӗнтерӳҫипе пӗр ҫыхӑра ӗҫлемелле пулӗ. Калӑпӑр, тара памалли хака вӗсеннипе пӗр шайра лартмалла. Мӗн ӗлӗкрен чӑваш халӑхӗ йывӑҫран тӗрлӗ хатӗр-хӗтӗр савӑт-сапа ӑсталанӑ. Паян ҫак ӗҫпе кӑсӑкланакансем сахалӑн. Йывӑҫ япаласем ытларах чухне эреш вырӑнӗнче. Ҫутҫанталӑкӑн пуянлӑхӗпе ҫын ӑсталӑхӗ вара илем ҫуратма пултарать. Ҫакна Чӑваш тӗррин музейӗнче уҫӑлнӑ Вера Васильевӑн куравӗ те ҫирӗплетет. Йывӑҫа сума суса пуҫа таяр ятпа уҫӑлнӑ куравра 100 ытла ӗҫ тӑратнӑ ӑста. Кашниех хӑйӗн илемӗпе, хӑйне евӗрлӗхӗпе тыткӑнлать. Вера Васильева ытларах ҫӑкапа ӗҫлеме кӑмӑллать. Вӑл ҫемҫе пулнӑран кирек мӗнле шухӑша та пурнӑҫа кӗртме пулать. Алла йывӑҫ тата кирлӗ хатӗрсене тытсан эпӗ чунпа канатӑп, тет Вера Васильевна. Эпӗ 40 ҫул уже ҫак ӗҫпе заниматься тӑвап. Малтан ачасемпе 35 ҫул кружковой работы теҫҫӗ. Дом пионеров шкулта вӗрентнӗ касмашкӑн. Арҫын ачасем ҫӳресе ман пата. Ӗҫсене сӑнанӑ май юмах авӑрне путнӑнах туйӑнать. Автор мифологи тӗнчине те, чӑваш халӑх йӑли-йӗркине те, несӗлсен тавракурӑмне те сӑнарласа пама тӑрӑшнӑ. Палӑртаҫҫӗ курава килекенсем. Надежда Степанова вара хӑй те ӑста пулнӑ май ӗҫсем ҫине тата та ҫивӗчрех куҫпа пӑхать. Куҫ хӑрать те ал тӑвать тет чӑваш ҫынни. Вера Васильева чун киленӗҫӗпе куллен йӑпанса ҫак тӗнчене илемлӗрех тӑвать. Ӑста артистсемпе пӗр сцена ҫинче вылярӗҫ вӗсем. Чӑваш Ен тӗп хулинче ҫамрӑк талантсем республика шайӗнчи музыка фестивалӗ иртрӗ. Пӗчӗк ӑстасене кӑҫал вӑл улттӑмӗш хут пӗрле пуҫтарчӗ. Пысӑк уявра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Даниил Павлов сцена ҫинче пӗрремӗш хут мар. Вӑл Раҫҫей шайӗнчи чылай конкурс лауреачӗ. Даниил ырӑ, яваплӑ, тӑрӑшуллӑ ача, тет Елена Маркова вӗрентекен. Шкулта та вӑл 5 паллӑсемпе ӗлкӗрсе пырать. Пултарулӑхри пысӑк ҫитӗнӳсемшӗн Даниил Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн ятлӑ стипендине тивӗҫ пулнӑ. Ман шӑллӑм Даниил 4 ҫултан скрипкӑпа вылять. Скрипкӑпа выляма ӑна питӗ килӗшет. Вӑл нумай тӗрлӗ конкурсра ҫӗнтернӗ, ҫавӑнпа вӑл ҫак фестивале хутшӑнма тивӗҫ пулнӑ. Ҫамрӑк талантсем фестивале малтанхи 5 ҫул Шупашкарти музыкҫӑсем кӑна хутшӑннӑ. Кӑҫал конкурс шайӗ ӳснӗ. Халӗ унта республикӑри ытти хулапа районти вӑйӑҫӑсене те хапӑл тӑваҫҫӗ. Фестиваль тӗп тӗллевӗ – тӑрӑшуллӑ, пултаруллӑ ачасем тупасси. Тупасси кӑна та мар, вӗсен талантне аталантарасси. Ну, аталантару мӗнре-ха вӑл? Чи пӗлтерӗшли – ҫамрӑк артистсем оркестрпа ҫыхӑнса пӗр хум ҫинче вылясси, юрласси. Оркестрпа ӗҫлеме ҫӑмӑл мар, ҫакна ачасем халех хӑнӑхса пыраҫҫӗ. Чӑнах та, оркестрпа ӗҫлеме ҫӑмӑл мар. Мария Лапшина сӗрме купӑс калама пуҫларӗ кӑна, хӗлӗх татӑлса кайрӗ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Петр Маркитанов ҫамрӑка хӑйӗн кӗвӗ инструментне тыттарчӗ. Маша малалла выляма пуҫларӗ. Антонио Вивальди, Иоганн Бах, Петр Чайковский тата ытти композитор кӗввисем сцена ҫинчен янӑрарӗҫ. Александра Николаева, сӑмахран, Пабло де Сарасетто хайлавне вылярӗ. Палӑртмалла, кӑҫал Саша Юрий Башмет ертсе пыракан Ҫамрӑксен симфони оркестрӗнче выляма тивӗҫ пулнӑ. Малалли тӗллев – фестивале ытти тӑрӑхсене явӑҫтарасси. Тен, ҫитес ҫулах пирӗн пата кӳршӗ регионсенчи пултаруллӑ ачасем килӗҫ. Эпир вара ырӑ сунса килекен хӑнасене яланах хапӑл тӑватпӑр. Эсир те хаклӑ куракансем пире хапӑл тӑвасса шанатпӑр. Ҫакӑнпа паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Хальлӗхе сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Тепӗр тӗл пулуччен чипер юлӑр.